Kathalia Block Sonamurani Paharpur ni ha Ario Bsf ni Kogwi Bai Khoroksa Kumillani Joshpur ha Ario Bsf ni Kogwi Bai Khoroksa Bangladeshi Bwtharjakha bini mungkha Akash Al Mahmud Ridoy Kumillani bini nok Kumillani ha Ario Bsf ni Kogwi Bai Bwtharjakha Kamal Hussein mungwi bisi thamchini umorni sikla a jorao Bsf rok o sikla ni kathui tlangi thangka Bharat hao tangsalni hor damchar hai jorao Kumillani Sodor Dokhin Upojilani Paharpur ha Ario o patimung patiwo thuinai Kamal o Upojilani no Purbo Jorkanon Union ni Kuriapara ni Idumiyani Bosajla Bo Phekjaknai Manwi Baniao Krengjak tongo hnai amsaini lukurung bkhakri saimanka amsaini lukurung saikhnaka tangsalni horo Paharpur ha ariti raja sayati Bharat ni simi Phekjaknai Manwi Yaktun Khainai bagi thangmani Kamal a joraono Bsf rok bono nugui guli kokhang keno pati thayono thui thango Kamal ulo Kamal ni kthino tui phayo Bsf rok BJP Kumillani 10 Battalion ni Captain Le Colonel Muhammad Iftekhar Hussein Saka thuinai Kamal Bharat ha arini 25 gos ni bisingo thangka tai Bsf ni Kogwi Bai thika obahaino जों पुलिया koktoma saimanka Bsf Bai Bwtharjaknai ni krak salo thuinai kathino kifili tubna baginai koknai hini koktoma abuni ulono tebo sarai ke saimannai Sodor Dokhin Thana Police ni barja manjak osi Rafiqul Islam Saka abunoti koktoma thunaroni aro simino khanako जों koktoma tebo kaham ke saimannai ulo sanai hinai o party munoti haino hai malang chalaijak or nanglaijak tai ha arini halok no tungflai tongmani mangpli kasai phekya